Assalamu aleykum kalkım qanday, айтыш қылған ақынды салтың қандай. Абдрахманов атабысқан айтыш болса, ақындарған ор жүк артылғандай. Күшті айтыш қылалы көкен өкөбіс біз күч алалу, қымыстың түпкүріне бал тұнғандай. Темасында башқасын ezелібіз тегірменген ақ будай жаншылғандай. Берекелі екөбісті қалтырыптыр беш бармақтың артына қалтырғандай. Алдыңқың 12-нің көбің арық, аралас шорпо менен чай сұнғандай. Қазы қаратан өкөбіз қалыптырбыз қара кесек артына май сұнғандай. Бірақ башпайгеде ең артында берілбей бе, барынан сыйлы құтман жан сынғандай. Қысқасын екөбіз болып тұрбыз, ең сыйлысың екөбіз болып тұрбыз, екі ұча бір тойда тартылғандай. Ұша жейін қалайық. Азаматпың ел үшін жан бер албаған, қазанатпы байгеден кел албаған. Екі туылбас өмірге жүсіп атам, елінен емгекпенен тер арнаған. Ал тұрғай қоңшыларды сақтап қалып, ағайын туғанына төр арнаған. Сталинге қат жазып қаршы шығып, ырасында қалқына жан көп арнаған. Репрессия қылып атауыстың ақырында аттырып сөгін көміп ел алдаған. Маңдайына оқ атып жеңген менен мақсат менен мұратын жең албаған. Егеменді ел болдық ақырында, еркіндік келіп бізге кең алладан. Қандарын төккен менен қайрандардың қадырын ешқашанда төк албаған. Қыш заводтың мешінен көмген менен қырғыздың жүрегін өңгем албаған. Ай, вале. Құтман бала дегенде құтман бала, бұл қолынында суырылып шыққан бала. Түпкірінде таланты болғандықтан түгелбайдың қасиеті жұққан бала. Кереметі түкөмдің дарыған соң, кебек алдырбай келесің чычқанға да. Ел сені түрел бірбек деп аташат, ең биікке шықтың сен шыққанда да. Ел алдында құлатпай сен ағаңдың емісен беріп тұрғындықтан бала. Еліңе береріңден ей, аларыңдан ей, берерің көп. Ел елмірдің ордына тұтқан бала. Көп ұқтаған адамдың желкесі орыйд. Бұл көп мақтасам құтманым ертес орыйд. Көстейіп кетпесінші мақтай берсем, көп мақтаған адамды көсерте торыйд. Емесе мен кезегімді берейінчің езе бербей уақыттың ей келте торып. Еркелетіп башынан сылай берсең, ерте açılған гүлделе ерте солыйд. Ай, барак келді. Құтман Садыбақасовтың жауабы қала. Қантейін қалқым ұшыл қандашымдай, қалағанын ырдаған ал жашырбай. Ене сайдың естеткен ырларың бар, ескі қырғыз ташқа чейген тамғасындай. Байқабай мен өзіндей қылып салдың, азыр баратқан мамбет ақын тамға сыйбай. Мисалың екөбіздің айырма көп, сіз сөйлеммен içinde bir тамғасындай. Сіз
Безбеген Kızıljar'dın darбызындай, мен болсоң ысык көлдүн алмасындай. Мен болсоң орто токой көлмөсүндөй, сиз болсо токтогул кес дамбасындай. Eyvallah. Ойлосом мен жаныңызда көрүнөмүн, ошто саткан мантынын майдасындай. Siz bolso жазында көчөлөргө жайнап чыккан шоронун челектеги жармасындай. Боянан учактай болуп туруп учамын деп, бул учурбай бешөрдөгүн сайрасын жай. Анан өзүңө кошуп мени да уча дейсиң, элестетпе мен өзүңдүн жалгашыңдай. Алтыным мен жаныңызда көрүнөмүн, ашып кетсе бир чоң койдун жан башындай. Агайын бизге кучак жайган экен, айтыш бул акындарга майрам экен. Арыбаңыз айтыш сүйгөн агайыным, аябай көңүлүңөр жайдар экен. Эң оор жаза кыргыздан элден чыгуу, эл ырымдың укпаса кайда кетем. Бүгүн жулкунуп бардык акын ырдап жаткан Жусуптай журтубуздун ардак экен. Ал кара кыргыз бөлөктеп какшап жүрүп, кара башын курмандыкка чалган экен. Статусу тең тайлаш болбосо да Сталинге каршы сүйлөй алган экен. Ачарчылык мезгилде кыргыз түгүл казакты да аман сактап калган экен. Ал эми багыма бүгүн менин бир жуп болгон бармагы балта саптай балбан экен. Жусуп менен Мамбетти салыштыруу журтум бул түгөнбөгөн арман экен. Орунунда Жусуптун макен болсо оң колду тең кампага малмак экен. Кара кыргыз түзгөндү мындай койгун, кара курсак деп жүрүп таймак экен. Казакты сактаганды мындай койгун, кыргызды да түгөл кырып салмак экен. Ой майда чүйдөң акын көп, калкым Мамбет акын мыктыбыз. Бул комузчу төкмөң обончу да колунан келет бүт жумуш. Байкасам соңку жылдарда маке байгенин көбүн уттуңуз. Эстодарбанандан эстраданы тыттыңыз. Жана бир кыз көрдүм ырыңды, биз бир уксактынбай укчубуз. Жакында макеме хитр жаздырган, жанагы Маралдай болгон мыкты кыз. Маке аскада калган азыр, абалым кожо жаштай. Деп аябай ырдап алырды маке, сиз армандына суусун жуттуңуз. Укмуш сонун ыр жазып болгонуң ушул эле жерин буздуңуз. Себебиң аябай кызык барына, алдыгындай бес менен аскага кантип чыктыңыз, эй, аскага кантип. Ойгу кең аскага кантип чыкты деп да атайлап менден сурадың. Анда жооп берейин сөзүңө куке, жоопсуз калба сурагың. Бул балекеттин баарын айтасың куке, балтайып алып туягың. Сен нарындын рас кулуну, а менин ат башыдан жубайым. Аскагаң ой кантип чыгамына, куке сен ап жеңем барбей сурагың.
Meni darбы sal özün alma kıldı. Bul daldayıp alıp durup damba kıldı. Tügölbay el bir beket peňep tursam tügöldöp ketgeninle maldarыңды. Aşıp ketse bir çoň koydun jambası dep, oy akınım öz özüңdüň aldadıňby. Atap aytıp bir otolo jambasıňdyň araşaň koyduk dep albadıňby. Jambas jaktan jetpeysiň sen Nurayga, jyýyp terip gelseň da barmalyňdy. Çındıkka karşı çıkıp Kutman inim çıpalak görsötböçü barmağındı. Arık kılıp özündü görsötsen ay Kutman men bilemin arjağındı. Sen 25 yaşında jinaptırsın menin 27'deki salmağımdı. Dağı 4-5 yıl uşunday barar bolsoň da laygaň aytasın goň armanыңды. Azır ele Kutmanım uşundaysın, İçine karap koyçu can-jagыңды. Parişken uçuşuday bolup dursun, paraşut kılıp alıp dambalıңды. Men dagı Jusup jaylı ırda ötöm, jurtumdun eň mykty bir uğuldar eken. Açkalyktan ekeldi saktap kalıp azuluğa karşı jalgız turgan eken. Karajabı Stalin'in akırında en artından attırıp tıngan eken. Bul Kutmanım karap tursam Stalin'din sayasatın maga karşı burgan eken. Jusup menen Mambet'ti çatıştırıp tümele asker bilen kılgan eken. Oy karaçın orustun tözün aytamın de ozumdaki tilimda sıngan eken. El jurtun barına meni jegiç kılıp el nazarın özüne burgan eken. Eger Kutmandın özü Jusup bolsa kalkım, ekin eldin tagdırı tınmak eken. Karajap Kasım menen Törekulga kayrandardın şabayı sumak eken. Kazaktardı Kirgisbay çegaradan kayrartına atkılap kumak eken. El jurtuna salık salıp bul Kutmanın eldin olsun zım menen bumak eken. Alaş partiyaçılardı çağıştırıp arız kılıp beylike sunmak eken. Sis manastın orduna manassız dep ıstake dep turmak eken. Stalinge jetkirmey bu gurgurun ırıstuğunun bardığın kırmak eken. Ay barakeldi. Jyyntyk tapmaňyz Kutman ağa. Arbalı ovonuңdu süýgen çıgar, ap jemsiz arık kezde tiygen çıgar. Gibirep kalarlığın canыңızda kийinçerek armandap bilgen çıgar. Anan askaga kanday kılıp çıgarımdı, ap çengen sura desen küýgen çıgar. Siz koca jaş emes al çıkkan askadaysız koyunungda can bilbes düýnöň çıgar. Bir bölmönü bir ele uktaganda baldarың oýgyrыңdy sürgön çıgar. Baykuş ejem aylanıp sureçkidey baldarыңdy tabalbay jürgön çıgar. Gürülde vagat desem dayralarday güpülde olturasız mayda adamday. Oy bul meni daleň özüneň okşoşturup Mambet tokta boy sayraganday. Kulaktan giyinele kursak bolgon Kutmanыңda jok çıgar armananday. Oy bul makemdin arıktaymın degen sözüň ayaldar geçikpeyim dep aldaganday. Habani men talasız sport zalga, birok aş toýlarda jüresiz zalga barbay.
Emikin da kıyım bolup baratkan sıйт. Emin ayla, emi sizge tavabız aylaganday. Canan internette Aytım degen bir Kazaktın sportçusu Dalaydın arık tatı var baganday. Ağa Kırgızstandık Şakir degen bir tomolog Al Aytımdın etegin karmaganday. Jarım жылda 90 kilan arıqtatıp jarımın salmağının çalmaganday. Make siz doşoğa barыңız çın aylanayın. Al jerde sizge okşogon banda barday. Kalkım bul ötün ötteyt 5 yaşar balasынан ötügünün bolsun da baylay albay. Orozonun balasın orozoda 10 gramdan arıqtay albaganday. Bul ayt günü 5 kila koşup aldı. Bugan Aytımdan başka variant kalbaganday. Bul jagın azil boldu balkıp tergen. Buğu çıktı makemdin daŋankıp terden. Bul makem aytışımdın argımağı men dağı jigit elem tartip görgön. Aşık çara gazil aytsak geçir kalkım. Ağayın jat emes siz tantık görgön. Tamaşanı toxtotolu boldu make. Tamay sözdü bololu kamtıp bergen. Siz akımın dep jürösüz go jungo jaktan. Alatoğu kayrılıp kaytıp gelgen. Birok men al sözüne koşulbaymın. Kızıl su Kırgız jerin artık görgön. Al elemez hakçı artış Kulcadağı babalar bizdiki dep aytıp bergen. Al jerde kança Kırgız sögü jatat. Al jer bizdin ata jurtkoň arzıp görgön. Kırgızlar Kıtay jakta kalgan emes. Kıtaylar Kırgız çegin artık bölgön. Buzu oşol jasalma çegaranı. Emi jusup çıksın gayradan tartıp gelgen ay. Ey barakel söz emes beken. Mambet жооп берип жыйынтыктап коёсуң а? Oy kuke mayda desen jaraşmaz karanarga. Mambetanda sabak bersin balalarga. Sekinbay kelip başımda başta delen. Sensirep kettin artka tayaganda. Oğuzundan ebol olbas baldar çıktın oğul boytko bularың savaganga. İltelengde uşintip getişet ko kişi da jok bulardı kamaganga. Aytım deysin bin algimele tanıbaymın. Jardam berse maga berer gerek. Jardam berse maga beret jardam Allah. Gerek bolsoň özün taştayım salmagımda. Geldi bektey gayrılbay agalarga. Astırtan özün barıp ey jürgönsün go. Aytımdın aytkanına karagandan Hay barakelde. Oy bayagile kutman gö jap gelet. Baykaymın büröm onu şap beret. Yıldız degen töşbelgi tagıp alıp Jılaŋaç batır bolup çap gelet. Asman menen askadan süylöy berbey. Altının jerge düşçü taap gömök. Baldarыңды jengem tappay kalbasın dep. Bayanda vangemesin saap gelet. Baldarımdı bilbeymin tüngürgende. Jengekeng balekettey baykengdi taap gelet. El sıylaylık o kıvay yesi var da. Yemi sen çapanımdı çeçip alba. Tamaşa bolsun dep biraz aytıştık o tarımbağın ton koygan eki janga. Kaydağı biri karındarın ayt eken dep kalıstardan upaydan kesip alba. Ekövüs kuken ras arıktaylı. Kuken ekövüs arıktaylı. Kur'an okup taratsak da jetin anga.
Elter menen kıtiyergene yuval boldu. Ekövüstü batıra albay ekranга. Jusup bulusımı da paygambardın. Alam üçün çoğun kısmat algandardın. Men azır 3 Jusuptun aytıp ötöm. Darısın eken 3 öteң darmandardın. Birincisi paygambar Sulu Jusup. Bir emesmin İslamdı jaygandardın. Ağaları kuduka taştasadan aman kalıp Misirge bargandardın. Түш жоруп элдаштыктан сактап калган түшүнсөк ал пайгамбардын. Экинчисин улуу Абдрахманов улуу Жусуп. Эвин тапкан акыл менен жаңжалдардын. Ерени десек дагы жаңылбайбыз. Эл үчүн эң чоң башын сайгандардын. Үчүнчүсү Манасчы Мамай Жусуп. Бири даңал эпос сактап калгандардын. 8 урпак Манасты сактап калып сезинсек ал балбандар, эй балбандардын. Жусуптардын айтып жаткан бүгүнгүкө майрамы болуш керек майрамдардын. Балдарыбызга Жусуп деп ат коелу, мен да Жусуптай болууну армандаймын. Жүздөрүң эки дүйнөңө жарык экен, Жусуп деген ысымдын алгандардын. Ай баракелде, керемет сөз эмес бекен. Кыска нуска. Арзан жана куну жок жамак кылып, эмиң айтыштың албайлычы тамак кылып. Өңү дагы өзү дагы бөлөк, мени делең өзүңө койбой койдуң жанаштырып. Мейли мага жукса экен өнөрүңүз, мен койдум көлөмүңдү талак кылып. Эмиң айтышыбыздын айтыш темаң Абдрахманов болгондон соң атаның айткан жакшы санат кылып. Ой журтубуз өнүксө экен, өссөң экен, Жусуптун максаттарын канат кылып. Болбосо батыштында чыгыштында боронун аркыбызды барат чыгып. Өз ара уруштуруп талаштырып, өзгөң эл келет биздердин адаштырып. Биз ак жолун нар Жусуптун карманалы, акыйкаттын актуусун кадап туруп. Азыр мунай үчүн дүйнөдө күндө согуш, Кудай үчүн биз албайлың адат кылып. Ылдыйыбыз өйдөбүз да туман болду, биз ыйман делең алалы жарак кылып. Азыр мекенди талаптонуп жатат элдер, мени гана пир тут деп талап кылып. Ал Жусуптан башкасынан албайлычы, арттагы урпактарды фанат кылып. Ушул жарым финалдын созулубай кезек бир алдым. Согуп койсоң элим малахан, созбой элеме макем тил алгын. Жусуптун малы мабалы, журт үчүн ай болгон талабы. Жешилсин ырдап тилибиз, тешилген ай биз деп таманы. Чалбаш үчүн өмүрдү, дарылаш керек көңүлдү. Атанын жолун билбесек, айтчы ошолай дагың өмүрбү. Толуктап кеткен кемиңди, токтолубай айттык шериңди. Таанууга чуркап тегиңди, так азыр ай түргүн жеңиңди. Мекенди сүйүң ыймандан, менетиң ай кайтсын жыргалдан. Бар болсун Кыргызстаным, баш берип ай бабам ыйгарган. Жашасын Кыргызстаным,
Can berip aycısı bıygargan. Ay barakeldi. Abdan mıkta. Çoğun rahmat. Rahatsızlık bildiririz. Abdan sonuna aytış boldu. Saplarımızlar esте kaldı.